Награду того року достала Даница Милутинов, редакторка емисиї Ления на Новосадскей телевизиї. На сходзе бул и покраїнски секретар за польопривреду Вук Радоєвич, хтори визначел же задруґи нє реликт прешлосци, алє представяю будучносц и же ресорни секретарият того року перши раз видвоєл средства за задружни сектор. Ова година која је иза нас је пуно тога. Тот рок нам останє у паметаню по красних стварох хтори ше случели у сербским задруґарстве, та нам то будзе дополнююци стимуланс же би зме у новим року рушели ище активнєйше. Єден з перших задаткох нам будзе приближиц нашим членїцом ИПАРД фонди, а друга ствар на хтору зме барз пишни, то же на инициятиву Покраїнского секретарияту за польопривреду од шлїдуюцого року до шицких польопривредних школох у Войводини будзе уведзени нови предмет задруґарство. Покраїнски секретар за польопривреду од Землєдїлскей задруґи зоз Сланкамену достал и подзекованє за свойо файтове доприношенє розвою задружного руху у Войводини.